ireo mpiasa alohan'ny andeha hiasa. Andriamanitro, engany mba azo olona maro ny eglizy androany mba hinanako any, mba hinanany mianakavy any, mitovy ny concerne Michael Jackson, milatra letra vadiago jusqu'à Toliara. Zagnahary ary na tsy vavaka dienao ary na inona tsy problème zegny fa ny rakitra fo ny important misy nanany hany. Amen. Zagnahary engany tsy olan'olo bado amin'ny tany ty mba ampianaranay, mba hinananay vola par mois, mba hinananay vola isan-taogno, ary engany redouble fo karaha igny izy mba minanana vola isan-taogno sady mba mianatra kokoa mba para vola hafa. Ary Zagnahary na tsy anatra dienao ny important izy mava efa écolage droit. Merci Zagnahary, engany tsy olan'olo bado. Amen. Zagnahary ataova manjaka eto koa fa raha tsy manjary. Exemple olo magnolagna, olo mamono olo mandrava sy ny sisa mamaky tragno, ao koa ny olo tsy complet papier. Ataova manjaka raha be safigny raha hinananay vola zay manambotry olo aby igny hinananay hanigna mikibonay. Zagnahary ataova fendra tsy manjary eto, anjaka angeriny maizana Zagnahary. Za matokana fa hainao mijery raha zay. Zagnahary raha tsy manjary hinananay vola, merci ataova manjaka eto raha zay. Ry Andriamanitra be fitiavana mantsy anao. Ase wow, ny fitiavanao zany. Ny zavatra tiako angatana tompo, engany tsy olan'olo marary eto amin'ty tany ty. Ary aretina sarom-pitahana tsara antongotongo izy midoko amin'ny hôpitaly ao, mividy ahody maro lafolafo, ary aretigny sarotra-janga. Exemple ampandisity, hemorroïde, sisy rehefa aretina matanjaka mahery vaika, ataova manjaka aminazy zany. Ary sarotra-tahana, ary ataova dans les coma, ary rehefa tsisy vola izy manimbanimba ny saiko tonga de mort. Zagnahary engany osolo marary ary aretina tsy voanjagajaka mividy ahody lafo, ataova manjaka amin'ty tany ty. Merci mba hinanako vola. Zagnahary engany amin'ty tany ty miaraka olo mifao marandraigny direct fa toka raha natolo anazy. Tsy problème amindreo na tsy varankotra na tsisy any fa toka fo ny important. Ary mandeha mividy toka aminakato amikazokazo. Zagnahary ataova mamolava ny firenena. Saotra anao Zagnahary. Amen. Zagnahary ny fagniriako engany osolo accident isanandro vakivaky la vitre mipofapofoka la roue 3 secondes tapaka force igny ny angatako aminao. Ary engany isy foaty ro mitondra tomobily io ko maty baka ro zay manjary tsisy client fa tsara ro mivezivezy fo mba client matetiky koa fa roboka isanandro tomobily ro. Ary engany tsy io tompony mba mpitomboanay pièce na tsy roboka aminandro fa misy angalarinay pièce le raha koa. Zagnahary engany osolo accident isanandro zay mécanicien mangaty karaha zay. Merci. Zagnahary engany osy artiste vaovao fo amin'ny tany ty, na tsy mahay mihiro io na tsy napetraka Zagnahary aminazy talent fo. Ny important izy mila magnano clip fo, mila izy alegna pare fo, mila izy filmegny fo, zegny fo ny important. Misy nanako vola anazy. Zagnahary na tsy mahay mihiro anjaka eto fo lagnano tournage isanandro. Merci. Mangataka anao Zagnahary engany osolo ngano vocal fo aminakato isanandro io na tsy mahay mihira na tsy feo manga na feo drakidraky na feo nino, mila izy magnano vocal fo, mila izy mikapokapoka amin'ny micro nakay fo, zany fo ny important. Mila business naka mihodigny fo na tsy mahay mihira na tsy aminazy talenta io. Ny important izy magnano vocal misy nanako vola anazy. Merci Zagnahary. Zagnahary engany osolo ampiditry courant fo isanandro na tsy mandeha courant androany tsy problème fo, mila ro mba efa facture fo. Labozy mbola misy Zagnahary. Ary ranondro na tsy mandeha tsy problème, canal aby mbola misy rano, amin'ny boutique aby mbola misy ovive ko sakara ro andro fo mitady vola mandeha mitsakaraka zegny na minagna raha anaty canal. Merci Zagnahary. Jirama. Andriamanitro engany osolo la vide crédit fo na isanandro agnanovany méga TikTok, Instagram, Facebook na mividy crédit ohatriny tsy maintsy ataony malaky lany fona. Zany ny ataoko eto. Merci Zagnahary, sady mifona za sady mangataka. Merci. Zagnahary engany osolo agnano voyage fo isanandro. Mila tomobile naka feno fo, ary na firy ro avy io tomobile naka tsy miteky izy ko tsy feno. Iro na firy place o tsitsitsiko karagony tsy problème ro na dio faty ro afaro nazo ny crampe tsy problème fo. Ny important tomobile feno. Ave zay na firy jour zay ampany tsy problème zay fo. Ny important naka vola fo Zagnahary matokanao zamizay. Bisous. Zagnahary engany osolo faty fo amin'ny tany ty na jeune na matoy na mpanambola masikiny tsy mijoro ratsy Zagnahary. Sady zobaka na joromina tsy joromina tsy maintsy faty fo engany osolo faty fo misy nanako any. Zagnahary miampigny roza. Zagnahary engany tsy olany olo misy talenta amin'ny tany ty aposiko za vao nagnaposy fa za amizay minagna volana roa avy eo 80% ninaka za vao magnaposy. Za ndraiky Zagnahary tsisy talenta fa talenta resaka magnaposy ndraiky minagna volan-drô haiko mavia ty anarô misy talenta jiaby anarô ko azoko mibabababa na nianinarô fo. Zagnahary engany osolo misy talenta magnantogno za ty misy re manager. Merci Zagnahary. Zagnahary
ataova mahazo client zany any ataova mitovy olo milatra andeha izabastalyon mampisoma igny ary raha andro na tsy ela latsaka rendez-vous vola fo ary na olo tsara na olo matoe na zaza na tseky na olo be mila vola fo zegny fo na olo ratsy karakory na karakory soranany mila rendez-vous vola fo mila raha andro mitsofotragna raha andro very zegny fo rendez-vous de vola merci Zagnahary misy nanoko sakafo agnanovako bazary amilo manay fianakaviagna anay